Felicidad, vy'apavẽ. Ohai guaraníme David Galeano Olivera. Cuentan que en el principio de los tiempos se reunieron varios demonios para llevar adelante una travesura. Oñemombe'u yma ára ypýpe oñembyaty hikuái heta moñái oñembojaru hag̃ua yvyporakuérare. Uno de ellos dijo, Deberíamos eliminar algo en los hombres. Ahora bien, qué les cercenaremos? Peteĩva osẽ he'i jahekýi'arãmo'ã peteĩ mba'e yvyporakuéragui. Ág̃a, mba'épa ikatu jahekýi chuguikuéra? Después de mucho meditar, otro de ellos dijo, Ya sé, vamos a cercenarles la felicidad. Pero el inconveniente es dónde esconderla para que no la puedan encontrar. Heta oñepy'amongeta rire, ambue osẽ he'i aikuaáma, jahekýita chuguikuéra vy'apavẽ. Ág̃a pe che ndaikuaáivango moõpa ñañomíta ani hag̃ua ha'ekuéra ojuhu. Uno de ellos opinó, Podríamos esconderla en la montaña más alta del mundo. Peteĩva osẽ he'i, Ikatúngo ñañomi pe yvyty ijyvatevévape oĩva ko yvórape. Otro de ellos manifestó, No, recuerda que tienen fuerza, alguna vez alguien puede subir y encontrarla. Si la encuentra uno, ya todos sabrán dónde está. Ambue ohenduka hemiandu kóicha, Nahániri, nemandu'áke ha'ekuéra ipu'akaha, peichaháguinte peteĩ ojupíta ha ojuhúta. Peteĩ ojuhúramo, opavavete oikuaátama mamópa oĩ. Luego otro propuso, Entonces vamos a esconderla en el fondo del mar, allí no la encontrarán. Upéi ambue he'i, Upéicharõ ñañomiva'erã para ruguaitépe, upépengo ndojuhumo'ãi hikuái. Y otro contestó, No, recuerda que siempre están indagando. Alguna vez alguien construirá algún aparato para poder bajar y entonces la encontrará. Ha ambue ombohovái, Nahániri, nemandu'áke ha'ekuéra akóinte ojeporekaha. Og̃uahẽta peteĩ ára ha'ekuéra ojapotahápe peteĩ mba'yru oguejy hag̃ua ha upéicha ojuhúta hikuái. Uno más dijo, Escondámosla en una estrella muy lejos de la Tierra. Peteĩ osẽ jey he'i, Ñañomína peteĩ mbyjápe oĩva mombyryeterei ko yvýgui. Y le respondieron, No, recuerda que tienen inteligencia y un día alguien armará una nave espacial en la que puedan viajar y lograrán descubrir el misterio. Entonces todos tendrán felicidad. Ha ombohovái hikuái chupe, Nahániri, nemandu'áke iñaranduha hikuái, ha peteĩ ára ikatu ojapo peteĩ mba'yruveve ha péicha ojuhúta hikuái pe mba'e oñemoñemíva. Péva ojehúrõ, opavavete ohupytýta hikuái vy'apavẽ. El Benjamín de los demonios, que en silencio escuchaba atentamente cada una de las propuestas de sus colegas, analizó cada una de ellas y entonces tomó la palabra. Ya sé dónde ponerla para que realmente permanezca bien escondida. Pe moñái pahague niko kirirĩháme ohendúkuri opavave iñirũ remiandu. Ohesa'ỹijókuri peteĩteĩ umi temiandu ha upéi ojerure ñe'ẽ, Aikuaáma moõpa ñañomikuaa. Todos se dieron la vuelta y preguntaron al mismo tiempo, ¿Dónde? Maymáva ojere ha oporandu oñondivepa, Mamópa? El diablillo respondió, La esconderemos dentro de ellos mismos. Estarán tan ocupados buscándola afuera que nunca la encontrarán. Moñai'i ombohovái, Ñañomíta ipypekuéra voi. Ha'ekuéra oikóta oheka hikuái ijerére ha opárupi, ha araka'eve ndojuhumo'ãi. Todos estuvieron de acuerdo y desde entonces ha sido así. El hombre se pasa la vida buscando la felicidad en su entorno sin saber que la lleva consigo en lo más recóndito de su corazón.